Ya Syekhana Syekh Abu Mudi. Kini saatnya kita ikuti pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Selamat mengikuti. Ya Syekhana Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana, hafidhakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal muallif rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi. Amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma wa fahma wa alhiqni bis salihin. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dan sungguh telah Kami sebut hakikat niat. Niat ka lheueh likot, nyoe teungoh tabeuet bab ikhlas. Tapi ikhlas pun tergantung kepada niat. Dan ka lheueh kamoe sebut lom bahwa sungguh niat itu kembali ia kepada ijabah bawa'is. Niat tergantung lom kepada dorongan nyang teuh nyang geutanyoe perkenankan watée taneuk peubuet saboh buet. Karena yang bawa'is ada dari bermacam-macam. Rabbani, syaitani, malaki, nafsani. Na sah nyan datang dari Allah, na dari malaikat, nafsu dan syaitan. Oh, tapeubuet saboh buet supo proposal. Nah, meunan laju. Ba'is itu adalah supo proposal yang taperkenankan watée tapeubuet saboh buet. Maka manakala na lah ba'is itu satu, alat tajarrud, satu pakai tok, dinamakan perbuatan yang timbul daripadanya satu ba'is tok-tok akan ikhlasan. Satu tok-tok nyan mungkin Allah. Watée taneuk peubuet saboh buet, proposal yang Allah jok bak geutanyoe, amar, nahi dan sebagainya, nyan yang ikhlas, hana meusyarikat dengan geubangsakan kepada manwi, tergantung apa yang kita niatkan. Meunyoe niat geutanyoe karena Allah, itu dikatakan ba'is yang satu, alat tajarrud, nyan baru buet nyan geukheun ikhlas. Maka oleh karena itu, barang siapa bersedekah, padahai tujuannya itu semata-mata ria, maka orang itu mukhlis. Mukhlis cit, mukhlis kepada ria. Sabab pakai tok bunoe. Bunoe dilikot meunyoe ba'is satu ikhlas. Ureuëng nyang peubuet buet nyan mukhlis. Sehingga ureuëng nyang bersedekah tujuan saboh tok itu ria, mukhlis cit. Arti mukhlis kepada ria. Gobnyan meuseudeukah hana meusyrik, hana le-le kasat, saboh sagai ria. Mukhlis cit. Dan siman nyang na lah tujuan nyaman semata-mata mendekatkan diri kepada Allah Taala, maka orang itu mukhlis cit. Sabab makna mukhlis bunoe, makna ikhlas bunoe, beusaboh tok-tok ba'is. Ka bandua mukhlis ilée siat. Ureuëng nyang tujuan bersedekah karena ria mukhlis, ureuëng sedekah karena dekat dengan Allah pun mukhlis. Walakinil adah, tetapi menurut kebiasaan telah berlaku dengan peumeucéh nama ikhlas dengan semata-mata kasat mendekatkan diri kepada Allah Taala, jauh daripada seluruh campuran. Terbenar nama ikhlas bandua, cuma adat kebiasaan meunyoe nyang niet takarub kepada Allah geukheun ikhlas. Nyang kon walaupun hanya satu ba'is, hana geukheun ikhlas. Kama annal ilhad ibaratun anil mail. Seperti bahwa sungguh kata-kata ilhad itu ibarat daripada condrong. Condrong kepada aliran sesat, ilhad. Condrong kepada aliran Ahlus Sunnah wal Jamaah, ilhad. Di segi kalimatnya atau namanya, bandua item. Karena dasar ilhad condrong ke kiri boleh, ke kanan boleh. Tetapi ditakhsis ilhad oleh adat dengan mail yang jauh daripada kebenaran. Condrong ke kiri secara adat. Ditakhsis penggunaan kata-kata ilhad. Dan bermula man yang adalah ba'is nyaman itu semata-mata ria, maka dia nyaman itu mendatangkan dirinya bagi binasa. Ureuëng ibadat termasuk sedekah bunoe tok sagai tujuan ria. Nyang posisi geuhnyan teungoh geuseurah droe geuhnyan untuk binasa ujong. Dan tidaklah kami ngomong padanya. Kamoe hana lé meuceukat hinoe masalah ria, karena teungoh peugah lawan jih, yaitu ikhlas. Karena telah kami sebut barang yang meusangkut paut dengannya ria dalam kitab Ar-Riya daripada Rubu' Muhlikat. Paling kurang urusan ria itu barang yang datang dalam satu hadis daripada bahwa sungguh orang yang beramal karena ria dipanggilkan pada hari kiamat dengan empat nama. Peuet boh nama geuhôi uroe kiamat. Pertama, ya murai, yang kedua, ya mukhadi', yang keulhèe, ya musyrik, yang keupeuet, ya kafir. Nyan sagai geumeuceukat teuntang keuburukan ria uroe kiamat le nan geuhnyan. Dan biasanya kami berbicara sekarang pada siman yang tergerak untuk berbuat sesuatu perbuatan karena kasad mendekatkan diri kepada Allah. Tetapi bercampur dengan ini ba'is oleh ba'is yang lain, yang geuneuk peugah uroe nyoe ureuëng yang rencana beramal nak toe dengan Allah tapi meujampu laweuek. Pertama, imma minar riya. Adakala yang masuk yang lain itu ria ataupun dari lainnya ria daripada segala jatah-jatah nafsu. Ujub, teukabô, nyang sinan nyang le ureuëng binasa. Contoh, ya, hana treb, atuk contoh. Dan bermula contoh demikian, ureuëng yang kasad beramal untuk mendekatkan diri kepada Allah tetapi bercampur dengan ba'is yang lain, bahwa berpuasa ianya seseorang supaya mengambil manfaat ianya seseorang dengan berpantangan yang hasil dengan sebab puasa, beserta kasad mendekatkan diri kepada Allah Taala. Ureuëng keuncing manis. Puasa teuk bék lé geumeurot. Meunyoe hana siat geumeurot, meudiyeueng martabak ka hantam nyan ilée dua boh teulur lom. Pun lom meudiyeueng mi nyan pih pakai teulur lom u dalam. Nyoe hana mangat. Ka tapuasa kan ka hanjeuet taseumajôh. Nyoe puasa nyang geumaksud puasa bak syara. Puasa geutanyoe kon puasa bak syara. Puasa meu-eu. Teulat bu seupôt, awai bu beungoh. Qadaan tapi, nyang seupôt na qada tacok uroe, nyang beungoh sawoe nyang qada tabeungoh. Sama dengan hana puasa jih. Leubeh bahaya watée puasa dengan hana puasa. Tajak seupôt u keudè, wét-wét bak meukat kueh, ka peunoh limong boh kantong. Trok keudeh, ka ap nyoe bacut, ap jih bacut, tinggai inan. Ka han ék pajoh bu, seumayang taraweh. Awak ka teungeut. Singoh masôk tong sampah. Nyang keubuet teuh. Nyoe ureuëng bék buet puasa, bajôh sawoe bacut mantong. Geubuka puasa pih bacut, sineuk kurma sagai. Agak éh laju. Singoh teukeujot geujép ié putéh. Geupajoh kurma sineuk keu sawoe. Nyan nyang na teujadi pantang daripada le seumajôh di saat gobnyan na kasad takarub, nyan ka meujampu kasad berpantang dan takarub kepada Allah. Satu. Yang kedua, contohnya memerdeka ia seseorang akan satu budak supaya terbebas ianya seseorang daripada belanjanya dan brok akhlaknya. Na lamiet saboh, cukup brok, iéh keudroe. Oh, tahé hana iseuôt, lagée hana aju lamiet nyan. Bu cukup le ipajoh, le ipajoh bu teungeut aju. Geupeumeurdeka teuk, memerdekakan budak, taqarrub, tetapi na efek samping, takhallus daripada mu'nah dan brok akhlak. Nyan meujampu taqarrub dengan yang lain. Atau contoh yang ketiga, berhaji ia seseorang supaya sehat tabiatnya dengan gerak safar. Nyan ureuëng jak ngon tapak. Jak ngon tapak geulantoe olahraga. Dari segi haji taqarrub, dari segi nak bereh boh beutih geuh, boh sapai geuh, karena geujak ngon tapak jiôh kreueh boh sapai dan boh beutih nyan sehat tabiat, kon taqarrub, meujampu kepada taqarrub. Ataupun gobnyan jak ék haji terbebas daripada kejahatan yang datang baginya di kampungnya. Di gampông hana mé ulée lé ureuëng gampông, jineuk geurebek. Paih geukalon tanggai, mantong watée untuk wukuf, geubeurangkat teuk u Tanah Suci. Bék dipeukaru lé ureuëng gampông. Adakala suasana di gampông hana gét lé, ka Kristen dum igob. Gobnyan sidroe teuk nyang Islam. Geujak haji, taqarrub. Tujuan nyang laén meujampu kepada taqarrub. Ataupun supaya lari ia daripada musuh pada rumahnya. Na musoh ka ijak u rumoh. Geuplueng likot rumoh, keudeh u Arab rhot. Keudeh u Guha Tujoh na. Trok Guha Tujoh, geutamong aju jalan jak u Arab, ka trok u Arab. Lhée padum buleuen lam laôt. Au yatabarramu bi ahlihi wa waladihi, tabarrum, yatadajjaru bihim. Na hal-hal nyang hana lé bereh di rumoh ngon peurumoh dan aneuëk. Tadajjur, terhardik. Na sesuatu nyang teukeujot até keujadian di rumoh ngon peurumoh, adakala ngon aneuëk, geulari teuk jak u haji. Au yasghilu huwa fih, atau berbimbang seseorang di rumah. Meunyoe i rumoh hana meuibadat, ihôi lé aneuëk, ihôi peurumoh, na ma teuh, na yah teuh, han keumah udeb di rumoh, beurangkat jak ék haji. Fa arada, oleh karena demikian kejadian di rumoh lam gampông, berminat ia seseorang bahwa istirahat daripada kesibukan beberapa hari, jak peuteunang ulée, refreshing. Tapi gét pilihan gét nyan keudeh u Tanah Suci, di gob u Bali. Atau supaya berperang, nyang ka laén, meunoe haji. Atau berangkat seseorang untuk berperang supaya mahir ia akan peperangan, kon untuk menegakkan kalimah Allah yang Maha Tinggi, nak cara muprang. Di segi jak muprang ngon kafé, taqarrub. Tetapi na tujuan untuk mahir ka meujampu, hana lé ikhlas. Dan belajar sebab-sebabnya peperangan dan sanggup dengan berperang atau mempersiapkan tentara dan tariknya tentara ba dalam peperangan, ataupun bersembahyang ianya seseorang di waktu malam, padahal baginya seseorang itu ada tujuan pada mendafa teungeut daripada dirinya dengannya sembahyang malam, supaya dilum ahlinya. Na beurita peurumoh geuh selingkuh, geubeudôh teuk teungoh malam nyang geujak seumayang. Nyang tujuan lom peurumoh horot itreun jak meurumpok ngon agam laén. Adakala yata'allamal ilma, geujak beuet, supaya mudah atasnya mencari barang yang mencukupi ia barang akan seseorang daripada harta. Le that ureuëng, meunyoe tajak beuet keunan, tameukat boh-boh mamplam mantong, pangkai jih boh mamplam deungon sira, capli, cukôp le meuteumeung péng, ramé that ureuëng deuk watée teungoh malam. Nya. Ataupun Geujak beuet sidroe ureuëng supaya gobnyan jeuet keu Nek Aziz daripada asyirah mulia. Lam kawan keuluwarga gobnyan hana ureuëng beuet meusidroe. Meunyoe geujak beuet teuntée keuluwarga gobnyan teuk meutanyong-tanyong huköm bak gobnyan. Apabila na maté gobnyan, keumiet kubu gobnyan, peumanoe manyét gobnyan, dan imum gobnyan, tulak kafarah gobnyan, badal haji, kôb le tamong péng. Nah, nyan tujuan. Ataupun supaya adalah tanah dan hartanya dijagakan dengan sebab mulia ilmu daripada loba. Gobnyan ka geujak beuet deungon na iéleumé hana lé sifeuet loba. Ubena tanoh ka keuh meumada nyan mantong, ubena harta ka keuh meumada nyan mantong. Ataupun berbimbang seseorang dengan belajar dan beri pelajaran kepada ureuëng laén, na seumeubeuet, na ceuramah, supaya bersih seseorang daripada hék iem. Meunyoe taiem hék, meunyoe taseumeubeuet mupép-pép, tapidato mupép-pép, dan merasa senang dengan lazat peugah haba. Meunyoe taiem bosan, peue jinoe ikheun lom, jenuh. Meunyoe na taseumeubeuet, na tapidato, seunang ka geutanyoe peugah haba gob laén deungoe. Na nyang kab badan teuk lom. Au takaffala bi khidmatil ulama. Atau geuangkée lé sidroe ureuëng geujak khadem ulama, tijik-tijik silop teungku. Ataupun sufiah, ureuëng hana malem, cuma jumôt geuibadat, na buet gobnyan rajah ie, na ureuëng khadem, lacok lé ie, lheueh pruh-pruh, tôb, jok bak ureuëng jak mita ie ubat. Keupeue geujak khadem ulama atau sufiah? Supaya bahwa adalah kehormatan khadem itu sempurna di sisi mereka itu ulama dan sufiah dan di sisi manusia. Dua peue geuharab lé ureuëng khadem bak teungku dan ulama, gobnyan geuhormat karena ureuëng tijik silop geuh, dan bak manusia laén pih dihormat karena gobnyan jak cok ie, gobnyan peuduek keu abu, lheueh geupruh lé abu, geutôb lom geujok. Ya. Ataupun tujuan geujak khadam ulama dan sufiah mangat geucapai dengannya khidmah akan tolan dalam dunia. Abu ho nyang geujak keu lé ngon ulama sufi pih keu lé ngon cit, geujak khadam ulama dan sufi mangat lé ngon. Kadang lé gobnyan peugah haba ngon abu ndeuk. Ya. Takarub dengan ulama na fahla, tapi na posisi nyang laén nyang meujampu. Atau ituléh ia seseorang akan mushaf, ka tuléh Quran. Takarub, tapi tujuan supaya memperbagus dengan senantiasa di atas menulis akan tulisannya. Hana teuingat keu nak toe dengan Allah Taala. Tuléh Quran, karena ka biasa tatumuléh, tulisan akan gét. Ataupun naik haji berjalan kaki supaya ringan daripada dirinya oleh sewa, hana payah bayeue ongkoh moto, ongkoh pesawat. Ataupun berwudu supaya bersih, ataupun na bahasa mendingin-dingin. Sabab bahasa Aceh meuleupi-leupi, mendingin-dingin. Atau mandi untuk mewangikan baunya, ataupun meriwayat ia akan hadis supaya mendatang ia dengan tinggi isnad. Meunyoe hadis-hadis gobnyan riwayat mandum trok bak Nabi. Ya, tujuan. Atau iktikaf ia dalam masjid supaya ringan atasnya sewa tempat. Meunyoe taéh bak hotel padub 500 simalam. Tajak iktikaf lam masjid. Teungeut laju sira iktikaf nyan kapreh siwa hotel. Atau puasa ia seseorang supaya ringan daripada dirinya oleh ulée ili pada magun makanan. Meuhana tapuasa payah magun, nyoe tapuasa hana payah magun. Ataupun puasa supaya kosong bagi segala kebimbangannya, karena adat geutanyoe puasa, hana payah kerja. Maka tidak dipeubimbang akan seseorang oleh makan. Meunyoe tapuasa na habéh watée untuk tapajoh bu. Liyatafarraga li asghalihi, mangat le watée untuk tugas, hana dipeubimbang akannya oleh makan daripadanya tu tugas. Meunyoe hari-hari 2 jam istirahat kan? Poh 12 sampai poh 2, nyan salat, makan, istirahat. Ataupun bersedekah di atas orang yang gadé, supaya memutus ia akan meuleumeh-leumehnya pada meugadé. Hana geu-eu di at-at ka trok. Geujok bacut. Mangat bék lé di at-at dijak lakée bagoe nyan. Hana geukasat takarob hana sapeue. Ataupun mengunjungi ia akan orang sakit, supaya dikunjungi akannya apabila sakit ia. Geujak bak gob sakét, oh, watée sakét. Gobnyan nyan kana soe jak, jak bayeue utang. Ataupun geutasyiek ia akan janazah, watée na ureuëng maté, jak seumanoe, seumayang, kafan, tanom. Tujuan mangat ditasyiek janazah keuluwarga gobnyan. Maté-maté inong gobnyan, maté mak, maté ayah, maté aneuëk, ka ijak gob. Ataupun memperbuat ia seseorang akan sesuatu daripada demikian, buet-buet gét bunoe mandum dilikot, tujuan supaya dikenal orang akannya seseorang dengan kebaikan dan dimeuceukeut-ceukeut orang dengannya kebaikan, dan dimeukaôi ureuëng kepadanya dengan insilah wal wiqar. Nyan tujuan mandum, peubuet kebaikan, na dithée lé gob gobnyan ureuëng gét, dipeugah bak keudè kupi, nyan na ureuëng meukaôi. Hi saleh, le ibadat, le seudeukah, meukaôi ureuëng tu. Saboh-saboh kaméng juga meukaôi. Wa mahma kana, nyan baru habéh contoh. Maka kapan-kapan adalah baisnya buet dilikot mendekatkan diri kepada Allah Ta'ala dan tetapi bercampur kepadanya oleh gurisan daripada beberapa ini gurisan yang telah lalu, sehingga jadilah amal itu lebih ringan di atasnya dengan sebab ini umur. Gara-gara meutilét peue laén ka phui. Faqad kharaja amaluhu an haddil ikhlas. Oh, man bahaya that. Phui-phui bak tapeubuet. Gara-gara nyan biôk, maka sungguh keluarlah amalnya daripada definisi ikhlas. Dan keluar ia, meunyoe ka amal hana ikhlas, otomatis keluar ia seseorang daripada bahwa ada ia seseorang itu khalis bagi zat Allah Ta'ala, dan datanglah kepadanya oleh syirik. Syirik amali ataupun syirik khafi. Syirik khafi kan kafir. Dadum khafi kafi. Syirik khafi nyang keu kafi, hai kafi. Khafi, teusom. Sama dengan ria. Mantong dalam Islam, hana lom murtad. Dan sungguh neukheun oleh Allah Ta'ala, "Ana aghna syuraka 'ani syirkah," lôn nyang paleng kaya ureuëng beukongsi daripada perkongsian. Di dalam hadis nyang laén, sidroe ureuëng jiamal saboh amal dipeusyarikat nyang laén daripada lôn, ka jok keu jih mandum, nyan ban makna aghna syuraka. Kon beurarti Allah na syarik, dipeusyarik lé ureuëng beuramal nyang seulaén Allah keupada Allah. Han geutueng lé Allah nyang makna kaya, geuyue jok keu jih mandum. Soe jih? Soe-soe nyang dipeusyarikat ngon Allah lé ureuëng nyang keu kamoe phom. Aghna syuraka dibanding keupada ureuëng beuramal dipeusyarikat Allah. Kon ka jeuet takheun Allah nyan meusyarikat deungon ureuëng nyang laén di segi ureuëng peusyarikat. Oh syuraka 'anis syirkah, perkongsian nyang ka dipeusyarikat lôn lé ureuëng beuramal, lôn hana peureulée jatah. Jok keu ureuëng laén mandum. Ya, ban makna aghna syuraka 'anis syirkah. Lôn hana meuhajat keupada ka peukongsi bak beuramal kah. Ka peureulée ka peukongsi lôn ngon ureuëng laén, jatah lôn jok keu jih mandum. Keusimpulan, tieb-tieb jatah daripada jatah dunia yang senang kepadanya oleh jiwa seseorang, dan condrong kepadanya oleh até, niet atau le, apabila datang hudud itu kepada amal, ceuko dengannya oleh bersihnya amal dan hilang dengannya oleh ikhlasnya amal. Peue mantong jatah dunia nyang ka lheueh geuatô bunoe. Ék haji kareuna nyoe, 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 keunan mandum ilikot nyang lôn peugah gét that le cuntoh bunoe. Nyang kareuna-kareuna laén nyang kon kareuna Allah, nyan hadzin min hududid dunya. Meukeureuléng keunan watée geutanyoe beuramal, jiwa seunang, até condrong. Boh niet, boh le, apabila ka meujampu jih deungon amal akhirat, hana lé beureuséh amal akhirat. Meukeudeh kebersihannya dan hilang oleh ikhlasnya. Hana lé tok-tok karena Allah. Wallahu a'lam. Ya Syekhana, ya Syekhana, Syekh Abu Mudi. Demikian telah kita ikuti bersama pengajian kitab Ihya Ulumuddin karya Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali bersama Syekhuna Abu Mudi. Sampai jumpa pada episode berikutnya. Syekh Abu Mudi, ya Ustadzana, ya Ustadzana.